¿Conocéis el Glyptodon? Era un mamífero acorazado de gran tamaño que se asemejaba físicamente a un armadillo y que vivió en la época del Pleistoceno en Sudamérica. Después de que los expertos pasaran años tratando de analizar el género del que provenían, este inmenso animal obtuvo por fin el nombre de Glyptodon en 1839, el cual significa diente esculpido. Un grupo de paleontólogos estudiaron a fondo la cola de este animal, sugiriendo que su uso era principalmente como arma en luchas entre su misma especie. Aunque este animal coexistió con los humanos por más de 4000 años, se considera que la caza de los mismos combinado con el cambio climático llevó al Glyptodon a su extinción.